Turkey started vaccinating health workers as it kicks off a country-wide COVID-19 vaccination campaign with the Chinese Sinovac vaccine. Health professionals, which are at the forefront of the pandemic, received jabs in front of television cameras in Istanbul and capital Ankara. Valla gönül rahatlığıyla yaptırdım. Herkese de yaptırmasını tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ederim. Çok büyük etkisi olacağını düşünüyorum. Bir 24 yıllık sağlıkta çalışan olarak bu hastalığın bir de içinde olarak çok kötü geçtiğini biliyorum. Gönül rahatlığıyla yaptırdım. Teşekkür ederim. Tüm başta siyasi liderler olmak üzere bunun yanında tüm milletvekillerimiz olmak üzere lider kadrolar olmak üzere bu kampanyayı güçlü kılma noktasında onların da belirlenmiş olan aşılanma noktalarında bu aşıyı teşvik ederlerse çok isabetli olacağına inanıyorum. Müracaatlar iyi ve hastanelerimizdeki performans da bayağı iyi. On Wednesday, Turkish Health Minister Fahrettin Koca received the Sinovac vaccine along with Turkey's Advisory Science Council members. They received the first shots on live television shortly after the vaccine was granted emergency authorization in Turkey. Minister Koca called on all citizens to get vaccinated, saying, "Now there's a light at the end of the tunnel." Vaccination of senior leaders of the country will set an example for the citizens, he insisted. The vaccination program is carried out in a transparent manner, and each person will be assigned vaccine shots by name with a barcode. Bu aşı olması sürecin bizim lehimize gitmesi anlamında ilk adım olarak ifade edilebilir. Ülkemizin tüm insanların bu aşı sürecini pozitif bir şekilde yaşamaları temennisindeyim.